Fasteignamarkaðurinn á Austurlandi hefur verið í talsverðum blóma síðustu ár og kannski miklu blómlegri en hún Þórdís Pála Reynisdóttir, fasteigna- og skipasali á Eskifirði áttu von á þegar hún opnaði fasteignasöluna sína fyrir 5 árum. En ég fór nú út í þetta samt. Alltaf var reynda búin að sækja um vinnu á Akureyri, af því ég bara hreinlega bjóst ekki við að það yrði neitt að gera hér. Svo fékk ég nú ekki svar um það svona alveg strax. Og hugsaði með mér að ég ætlaði nú ekki að láta þessi réttindi liggja ónotuð ofan í skúffu, sko, þannig að ég stofnaði fasteignasölu. Og það var nú rólegt svona fyrstu 2 mánuðina. Síðan fór bara allt á fullt og bara hefur ekki stoppað síðan. Ég kannski var heppin að einhverju leyti. Og svo skulum við segja að ég fylgi þessu bara vel eftir líka. Og þegar okkur á N4 bar að garði, hafði hún í nóg að snúast. Það er bara búið að vera fullt að gera þetta rúmlega eða tæplega 5,5 ár sem ég hef búin að vera, þá hefur verið bara fullt að gera allan tíman. Og verðin eru hækkandi. Þannig að ég bara get ekki kvartað yfir að það sé lítið að gera. Nú ertu staðsett á Eskifirði. Ef við byrjum bara á þínum heimabæ, eru mörg hús til sölu? Já, það hefur samt fækkað. Einhvern tíma var maður að skoða hús hérna og sagði mér að það væri 53 hús til sölu og ég trúði honum ekki. En svo fór ég að telja, jú, það voru náttúrulega kannski einhver tvískráð hjá fleiri en einni fasteignasölu en það voru 53 eignir á sölu og manni fannst þetta ekki vera neitt sko. En samt, það hefur fækkað mikið en markaðurinn er bara stöðugur, það er jafnvægi, það er hvorki offramboð eða skortur. Hverjir er að selja? Er það fólk sem er að fara eða hvernig er það? Nei, fólk er líka bara að breyta til. Og bara minnka við sig og aðrir að stækka við sig og alls konar. En svo er líka mikið af fólki sem hefur verið á leigumarkaðnum hérna, hefur kannski komið annar stað frá, búið að vera að prófa að leigja í einhver ár og svo vill að fara að kaupa og festa rætur. Hvað heldur að valdi því? Er atvinnuástandið það gott? Já, það er fínt atvinnuástand og fólki líkar vel. Góð þjónusta, góði skólar og leikskólar. Íbúar á Austurlandi voru í ársbyrjun 12.800 og þar af í Fjarðabyggð 4.800. Þórdís Pála segir fjölda íbúða til sölu hafa aukist að undanförnu. Ég er nýbúin að reka augun í það, þær eru 96. Og dreifast þar jafnt yfir firðina? Já, frekar jafnt. Það er nú minna á Suðurfjörðunum og Breiðdalsvík. En svona nokkrar þar en svona, og ekkert margar Fáskrúðsfirði heldur, en Neskaupstaður, Eskifjörður og Reyðarfjörður, jú, ætli það dreifist ekki nokkuð jafnt. Hvernig er verðið, svona bara miðað við aðra staði á landinu? Ef maður miðað við Reykjavík þá er það einbýlishús á móti 2 herbergja íbúð. Já, það er það. Það er þannig. Ef þú ert með gott einbýlishús þá færðu góða 2 herbergja íbúð, ef þú ert með eldra eða minna einbýlishús þá færðu bara eldri og minni 2 herbergja íbúð í Reykjavík. Það svona hefur gjarnan í gegnum tíðina bara haldist þannig. Hvað er svona, ef ég vildi fá svona 100 fermetra einbýlishús, áttu það til? Örugglega. Er það ekki? Jú, ég kann nú ekki söluskrána alveg svona utan það svo ég geti svarað því svona 1, 2 og 3 en jú, ég myndi örugglega finna handa þér 100 fermetra einbýlishús á 25-6 milljónir trúlega. Hvernig hefur þetta breyst eftir að göngin komu til Norðfjarðar? Hvað hefur gerst? Sko, það var nú svolítið skrítið, kannski öfugt við það sem flestir héldu, að það var svolítið það fyrst eftir að göngin komu að fólk sagði að ég geti alveg sér á Eskifirði. Áhugi fólks á að byggja nýjar íbúðir fyrir austan hefur aukist. Það er kannski ekki orðin eins mikill munur á nýbyggingum og eldri húsum í verði eins og var á tímabili. Er það þá einstaklingar eða er það félög eða bæjarfélögin eða hverju byggja? Það eru nú bara mikið einstaklingar. Og jú, fyrirtækin eru líka, svona þessi minni fyrirtæki eru líka aðeins farin að hugsa sér til hreyfings að byggja kannski. Nú finnum maður að það er svona mýta, sérstaklega kannski fyrir sunnan að það sé hægt að koma út á land og fá mikið fyrir lítið. Já, það má kannski alveg segja það miðað við Reykjavík en ekki kannski alveg gefinshús eins og eða náttúrulega alltaf einhverju sem halda það sko að það bara sem er út á landi megi bara ekkert kosta. En fáum Þórdísi Pálu til að sýna okkur eignir til sölu. Já, ég var að fá mjög skemmtileg eign á Seyðisfirði á sölu. Það er byggt, það eru reyndar 2 hús, annað er byggt 1881, þarf svona kannski aðeins að flikka upp á það en það býður upp á ýmsa möguleika. Og það hafa verið mjög mikla fyrirspurnir, sérstaklega frá listamönnum,
þetta hús. Og þetta eitthvað svona sem maður sér kannski fyrir sér að hendi listamönnum eða einhverju ferðaþjónustu eða eitthvað. En svo fylgir þessu fiskvinnsluhús, fullbúið lítið fiskvinnsluhús og höfn fyrir lítinn bát með varnargarði og öllu sko. Þetta finnst mér mjög skemmtileg. Ertu búin að verðleggja hana? Nei, það er erfitt að verðleggja svona. Ég segi nú stundum sko að það fer bara svolítið eftir kaupandanum með margar eignir. Það er margar eignir sem að mér finnst mjög erfitt að verðleggja. Það fer bara eftir kaupandanum hvaða notagildi hans sér í eigninni og hvort að einhver býður svo eitthvað sem að seljandinn sætti sig við. Hvað með jarðir? Ertu að fá hringingar frá útlendingum sem vilja fá jarðir hérna? Nei. Ég er nú ekkert mikið með jarðir og nei, það er ekki. Og engin óskar eftir að fá að kaupa einhverja á? Nei, ekki hjá mér.